Уӕрӕсейы сбӕрӕг сты тӕккӕ хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ, адӕмон хӕдзарады тынгдӕр кӕй агурынц, уыдон. Цымыдисаг хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты сӕрмагонд иртӕстытӕ чи сарӕзта, уыдон. Мыхуыр та сӕ ныккодта агентад РИА Новости. Ахӕм иртӕстытӕ ахадгӕ сты дӕсныйӕдты бӕрӕгуатӕн. Ӕрвылхатт ӕй фӕхъӕуы сног кӕнын. Йемӕ базонгӕ уӕвӕн ис Уӕрӕсейы фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады сайты. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ тӕккӕ хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ равзарыны тыххӕй иртасджытӕ бафарстой 30 000 куыстуатмӕ ввахс минӕвары. Хъуыддаг кӕмӕн бабар кодтой, уыдон сӕхӕдӕг дӕр сӕ хатдзӕгтӕй дисы бафтыдысты. Фыццаг бынат бацахста, куыд загътам, афтӕмӕй уӕйгӕнӕг кассир. Дыккаджы аккаг ссис хӕринаггӕнӕг. Уый дӕр фехъуыстат. Куысты уӕгъд бынӕттӕ кӕмӕ ис, уыцы разамонджыты хыгъды ӕртыккаг бынат та ӕрхауд ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ. Диссаг уый у, ӕмӕ адӕмы цӕсты кадджындӕр дӕсныйӕдтӕ фӕсте аззадысты. Фыццаг ӕртӕ бынаты фӕстӕ рарӕнхъ сты юристтӕ, социалон кусджытӕ, паддзахадон ӕлхӕдтыты специалисттӕ, медицинон хотӕ. Хъуыддаг куыстгӕнджытӕ ӕмӕ бухгалтертӕ. Кӕй агурынц, уыдоны хсӕн ма ис ӕнахуыр дӕсныйӕдтӕ дӕр, суанг ма ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын дӕр нӕ комынц сӕ нӕмттӕ. Зӕгъӕм, сити-фермертӕ, интернет-серфинджы инструктортӕ ӕмӕ ма бынтон диссаг 3D-мыхуыры оператортӕ.